ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯦꯔꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯀꯣ ꯍꯦ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯜ ꯕꯦꯔꯣꯟ Calling Kiran Thapul Mobile. ꯅꯠꯇꯦ Sudah changani. Sudah jeans leh. Sudah jeans leh tu. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯣ? ꯐꯖꯕ ꯉꯥꯃꯨꯗ ꯁ꯭ꯄꯦꯛ ꯎꯞꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯎꯞꯄ ꯑꯝꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯏꯌꯦꯅ ꯄꯤꯛꯑꯦꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯝꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ. ꯈꯪꯅꯤꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯖ ꯂꯥꯛꯀꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ. Homo'na nupa ko'y bro! Nupa na homo ko'y bade! Nupa na naurot ka na! Homo'y na ubaya bro! Ay, kasi sa boy pale! Set labo. ꯑꯩ ꯁꯥꯏꯗꯤ Edi oina set labo hai. Nano. ꯃꯥ ꯕ꯭ꯔꯥꯟꯗꯦꯗꯁꯦ Edi ju aduga Puma ga. Edi di marak marak ta yale adu ꯌꯥꯔꯦ favorite ti Puma. Puma suje. Manunggi Puma. Manunggi Puma. Đây là hai rồi chứ. Xí cái tăng như thế Edi. Aduga socks ka. Bro hoy la